Malkhe, malkhe, lok mane omo, omono a chibuk birnai wngkhana, chibuk sokrem hwnmani obono wngkhana. Omo, omo, omo. Ma bwsak khe taikha ani. Phung kaham jotono, tini khe ang khichiri se songsio, khichiri se chasinai tini, chaya balok suka, motom khe giriwi songnai. Jabra bangsuka jabra, tike tola rogo. Oro jabra rokno sap khaina nango. Wngya khe chibuk rok phaibainai. Hai chibuk kiri wang to. Hello, haino hai jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe ang tini phungo aswk khlai maliya vlog, tamni hinmale jora se maliya. Phungo hai khe hinkhe no iko kisa samung tangkha, jabra rok phuikha, hinkhe aboni yagulo hinkhe ang mamui songkha, mamui songkha, khichiri rok songkha, hinkhe aboni pore hinkhe ang bazar o ma thangkha, bazar rok khaikha, hinkhe bazar ni phaikha hinkhe ang mamui se songwi rwkha, hor bai ako bai songwi rwkha ta, tamni hinmale current rok thango tabuk, horo current rok thangkha hinkhe andra gundra mamui rok songnani kosto wngo, hinkhe aboni bagwi ang tabuk songwi rwkha tei horo songna nangya, mai simi songwi rwkhe paikha ta, hinkhe abono mamui songbaikha hinkhe no nok rok huka, nok rok pharka, nok rok huka, hinkhe aboni pore hinkhe ang tukukha, tukuma pore hinkhe tabuk tukumani pore hinkhe khichuri no chawi nai, tabuk khe ang time mankha, hinkhe aboni bagwi se ang tabuk khe ang free, aboni bagwi se ang vlog khaio, hinkhe o tei kaisa kok norokno sawani ang, tei tini salsa, khwna salsa rok tongwi nai ang Aguli thangjagano, hinkhe norok Aguli ni vlog naina da muchung sadi. If ang jora mankha hinkhe ang dara songni aro thangwi mano, thangwi phano mano, paino vlog o nana bagwi. Jora maya hinkhe le thangmaya, bongni abo kisa chalo, Abhoynagar ni kisa tola bwkhak hinkhe aboni bagwi ang aswk ayango thangjakya. Lama kolokma ma himu ang Aguli thangkhe ang moi songni romang se tongjago, hinkhe bongni abo le main road bai gana bwla, aboni bagwi ang bongni aro tongjago. Chibuk se nukha ang, chibuk. Mayo, chibuk bangsuka. Tamjani aswk chibuk mang nuk tongsio nahadi. Hinkhe tongkha biri rok do phainani iko. Oh mayo. Ma khwai tongo. Malkhe, malkhe, lok mane omo, omono a chibuk birnai wngkhana, chibuk sokrem hwnmani obono wngkhana. Omo, omo, omo. Ma bwsak khe taikha ani. Ma, kiri thangkha. Tamo aswk ang chibuk mang nukha, chibuk mankha, tak bai khe tin bar nukha, tin bar. Ba, tabuk phano tongkhui komalwi tongkho oro. Biri phan phainai se ang oro kus kutul sinai. Ma, kiru. Hinkhe ang tamo sai tongmani o, ang aguli thangkhe moisongni ro tongjago. Aro mang thang thangwi phaio ta, because mani joma khoroksa tong sio, amo bo ani moi kotor bo simi tong sio. Hinkhe tamo androgon. Hinkhe bo bai tongkhe ang ma bai ma tongma hai ma tongjago. Hinkhe ang bagwi ang aro thang thango, hinkhe tei ani mwnai bo tongo, hinkhe tei ma buyo bo tongo, norok to ma buyo no sinio. Tei baksa baksa ma buyo no siniya, hinkhe ang norokno malai rwmani dakti no. Hinkhe abono ang aguli khwna salsa rok tongkha, hinkhe aguli thangkha hinkhe dada songni ayang thangwi da man ang naiyano, bongni abo kisa hachal, tamni hwnmale Oboinogorni kisa tola bwkhak hinkhe himwi ma thango lama kolokma, aswk borok rok bo ayang laisuya hinkhe ang kisa kirio ta ayango thanani, haiphano ang try khai naino. Minu, omo khe khitop iko khitop, omo khe khar thanai. Ang tak thuma bachao diporni. Ba thusuka. 2ta o thumani do. 2ta o thumani tak 4:30 wngwi tongo. Aswk khe thuka hinwi saimaya ang phung ai khe hai se ma tongjago. Norok kebo amtwi hai rok da ang waisa wuisu diporo thuka hwnkhe phung ai khe hinwi nai brush rok khaina da thang. Ang khe waisa wuisu wngo. O wngkha sal thanda, sal kwchang tongya da, watwi rok wabainai. Hinkhe wngkha, hinkhe satung kwrwi bwla, satung kwrwini bagwi saimaya. Hinkhe abono no phung ai kha hai ma tongjak ta. Hinkhe sarik se wng thangkha, vlog no bai khe painai pala maya wng tongkha. Hinkhe tabuk ang, tabuk to ang mai simi se bok sanani, mui to songjak no norok sai manjak. Hinkhe tabuk manwi rok kisa misa tongmani abo huinai, mai boksa risinai. Hinkhe abo paikha hinkhe ang o video no edit khainai, khwna upload khainani bagwi. O ani money plant to bo wngkona nangkhu, twi luna nangkhu. Hinkhe omswk no ani samung tinini. Tei ano Instagram o follow khaina ta pokdi, ani Instagram ID ikao. Hinkhe vaccine rijak baidi, vaccine rijakna nango, tamni hinmale vaccine rijakya hinkhe chwng corona bai fight khai manglak. Hinkhe naidi kwbangma jagao wansa kholao jotono line se kolokma phu borokni le vaccine ni bagwi, vaccine rijakna bagwi. Hinkhe chini borok khe tangwi line kom, borok kom. Kisa bujiwi nailai. Naidi chwng da komorwi thangno omtwi rok khe. Para para o vaccine rijaya rok bwswk khe lumui thwi tongbaikha. Please, please, abono vaccine nabaidi. Vaccine naya khe wngglak. Ang teisa koina muchungo jotono vaccine nadi. Kunu abo vaccine nawi thwiyo amo amtwi hai fake news rok ta ridi. Hingke chwng daktino 30K family wngna naikha. Aboni bagwi please, please je subscribe khaiya kwrwk hwnkhe subscribe khai ridi tei bell icon no bo togwi ridi. Hingke se ani video phaimani dakti dakti saimanani. Hingke tini vlog no orono mwthak sinai, jotono no belai belai khe hambai nai tongmani bagwi. Hingke jotono kaham kwrwng tongbaidi, kaham chadi, jotono no khulumkha.